Jalan terus. Di tahun 2026 lu pung kerja masih banyak. Jangan tanganga di sini. Salom, bapa mama semua yang sayang ini mimbar UBB GMIT, suka dengar cerita-cerita dari mimbar UBB. Ini hari kotong su sampe di kunci tahun 2025, 31 Desember. Biasanya kotong pi gareja, ya kotong subu bilang gareja kunci tahun. Ada orang yang pi deng hati senang. Tagil ini tahun dia rasa dia dapa banyak berkat. Ma ada orang yang pi deng hati susa. Tagal dia rasa ini tahun ini dia rugi banyak, dia pung kerja talalu berat, orang bikin susa sang dia di dia pung idop. Dia kerja iko Tuhan pung mau, ma orang binci sang dia. Andia ko dong pi gareja kunci tahun ini ma bawa dong pung susa hati dan dong pung aer mata. Tagal itu beta undang bapa mama semua, kotong bacarita tentang satu nabi besar di Perjanjian Lama. Dia pung nama Nabi Elia. Ada tatulis di 1 Raja-Raja 19, ada carita panjang. Ma kotong baca ame 1 Raja-Raja 19 ayat 12b sampe 15. Dan sesudah gempa itu datanglah api, tetapi tidak ada Tuhan dalam api itu. Dan sesudah api itu datanglah bunyi angin sepoi-sepoi basa. Segera sesudah Elia mendengarnya, ia menyelubungi mukanya dengan jubahnya, lalu pergi keluar dan berdiri di pintu gua itu. Maka datanglah suara kepadanya yang berbunyi, "Apakah kerjamu di sini, hai Elia?" Jawabnya, "Aku bekerja segiat-giatnya bagi Tuhan Allah semesta alam, karena orang Israel meninggalkan perjanjian-Mu, meruntuhkan mezbah-mezbah-Mu, dan membunuh nabi-nabi-Mu dengan pedang. Hanya aku seorang dirilah yang masih hidup, dan mereka ingin mencabut nyawaku." Firman Tuhan kepadanya, "Pergilah, kembalilah ke jalanmu melalui padang gurun ke Damsyik, dan setelah engkau sampai, engkau harus mengurapi Hazael menjadi raja atas Aram." Ini Nabi Elia ini, dia kerja lurus-lurus iko Tuhan Allah pung mau. Dia sonde pokrol bambu ko cari makan puji, sonde. Tuhan Allah suru bilang A, dia pi omong A. Tuhan Allah suru bilang pi togor orang jangan berdosa, dia pi togor jangan berdosa. Biar yang ditogor itu raja deng dia pung bini yang berkuasa ju dia sonde pusing. Yang penting dia iko kerja batul, iko Tuhan pung mau. Dia sonde kerja pancuri tulang. Dia katumu banyak soal tagal itu. Akibat dia omong lurus-lurus itu, maka raja Israel deng dia pung bini, dong son suka sang dia. Malah dong cari jalan ko bunu buang sang dia. Ternyata dia alami bilang, "Oi, kerja buat Tuhan ini sonde enak pun." Kotong suka menyanyi bilang kerja buat Tuhan selalu manis e. Ma Elia sonde rasa begitu, itu dia bilang itu sonde betul. Dia alami kerja buat Tuhan talalu stenga mati. Su kerja iko lurus lai orang cari mau bikin mati. Apalai dia sonde ada kawan, dia sendiri-sendiri satu orang. Dia menghadapi orang Israel dong yang bamusu deng dia, dia hadapi raja Israel deng dia pung bini yang cari jalan ko bunu dia. Tagal itu, dia rasa su putus asa, dia taku, ju dia lari. Bapa mama tau dia lari pi mana? Dia sonde lari cari kawan minum mabok ko lupa dia pung susa, sonde. Dia sonde lari pi sambunyi di hutan ko dudu ngalamun di sana, sonde. Dia lari pi tampa yang dia tau dulu Tuhan Allah yang dia layani ini kas tunju dia pung diri kasi dia pung nene moyang dong. Ini dia namanya Gunung Horeb. Gunung itu dia pung nama laen Gunung Sinai. Dia lari pi sana sandiri. Jalan jauh mau mati. Dia lapar. Di tengah jalan dia lapar son onton, dia tidur di bawah pohon. Dia lapar, dia haus, malaikat datang kas bangun bilang, "Oi Elia, lu tidur bikin apa? Lu bangun sudah, itu ada roti deng aer, lu makan minum ko jalan terus," walaupun jalan masih jauh. Akhirnya Elia dapat kuat, ko dia jalan sampe di Gunung Horeb. Dia bukan pi pasiar cari tampa enak, ko yang orang sekarang bilang cuci mata. Sengaja bilang mau dudu merenung, ingat Tuhan pung bae, ma pi tanganga nonton orang maen macam-macam. Sonde. Dia lari pi Tuhan. Dan tampa yang paling terkenal di Elia pung idup ialah Gunung Horeb. Andia ko dia pi sana. Di sana Tuhan Allah kas tunju muka di dia, kas tunju rupa di Elia. Ju Elia mengaku ko bilang sang Tuhan bagini, "Tuhan, beta stenga mati. Tuhan suru beta kerja, beta kerja stenga mati. Ma banya orang protes sang beta, dong mengomel, dong ju mau bunu sang beta. Beta son ada kawan. Andia ko beta lari datang sini, di sini ko katumu sang Elia. Maaf, katumu sang Tuhan. Kalo bisa na biar beta mati su." Ju Tuhan bilang, "Eh, lu kerja apa di sini? Lu kas keluar lu pung hati deng lu pung frustrasi deng lu pung kecewa begitu, sonde apa-apa. Ma lu musti tau dua hal. Pertama, beta sonde kasi tenga lu sendiri. Beta ada kasi tenga 7.000 orang Israel yang tetap percaya sang beta. Jadi lu sonde sendiri. Lu sonde usah takut. Lu ada kawan yang bakawan deng lu. Ais itu, lu jang mau mati di sini. Lu pulang su. Tagal lu pung kerja masih banyak." Bapa mama semua, ini cerita ini dia begitu sudah. Akhirnya Elia pulang, dia dapat kuat, Tuhan kasi kuat dia pung hati, ju dia jalan pulang. Nah, kalau ini kunci taon, kotong datang katumu Tuhan deng hati susah, hati berat, tagal banyak hal yang kotong alami susah di ini dunia, botong pung orang yang botong sayang mungkin kas tenga sang kotong, botong pung kawan kerja dong mungkin bikin susah kotong, bikin rugi sang kotong, ada yang putar balek sang kotong. Kotong datang katumu Tuhan. Kotong bikin dia jadi kawan. Bukan kotong bikin ini kunci taon ini kesempatan ko cari kawan ko bakumpul minum mabok sampe pagi, ju lupa Tuhan. Sonde. Bukan kotong tenga di rumah ko bakalai tagal kotong pung susah. Sonde. Kotong mau katumu Tuhan di akhir taon ini. Tagal kotong mau kas tau botong pung isi hati, ais kotong minta Tuhan kasi kuat sang kotong, ko kotong bisa jalan tarus di ini taon deng percaya bilang Tuhan sonde pernah kasi tenga kotong. Andia ko kotong bisa ibadat sama-sama, gereja sama-sama, bersyukur pada Tuhan, biar kotong susah ma masih idup, dan minta Tuhan jaga kotong di taon berikut. Karna sama ke Elia, Tuhan bilang, "Lu pulang sudah, lu pung kerja masih banyak." Tuhan Allah mau bilang, "Oh, susah ko menangis, puji bet pung nama, ma beta kasi berkat, jalan terus. Di taon 2026 lu pung kerja masih banyak. Jangan tanganga di sini." Tuhan sayang kotong. Amin. Mari kotong sembayang tutup ini cerita semua. Bapa manis di sorga, kotong su bacerita dari awal sampe abis. Kotong mau belajar dari Elia ko kotong kunci ini taon dengan datang mangada sang Tuhan ko Tuhan dengar kotong pung susah sengsara dong. Tuhan tau kotong pung rasa takut. Tuhan tau kotong pung kerugian tagal orang bikin susah kotong. Mais kotong minta, Tuhan, tolong kotong ko Kotong jalani ini taon ini iko Tuhan pung mau, tagal kotong tau Tuhan berkat sang kotong. Sama ke Tuhan suru sang Elia bilang, "Pulang su, te lu pung kerja masih banya." Kotong mau dengar Tuhan pung suara bilang, "Su abis sembayang di Beta, su dengar Beta pung firman, na jalan su, te taon 2016 ini lu pung kerja ada banya." Terima kasih Tuhan, kotong sembayang pake Tuhan Yesus pung nama. Amin.